Nabonchauvin jingkah pha. Pathen hi aphan. Tu jingkah a jing tho lou, tu jingkah a hospital jon lou, tu jingkah a coronavirus positive kahi tai ti a kihetdoh lou. Chuteng le Manipur jeng a jong athi ho ahung pung cheh cheh jing, ahi hitam, ahi hilou tam. Meitei beikai lah dung ive tai. Agin nei in, ka beikai sang pat lang a kache le, veng sung tunna jouse khu, entry point jouse hi gate asem uvin. Koitabang a lutna hung pot to ma jong boncha keiya sanitize spray abol jeng uve. Leiset hi ivet nai le, masang lai atah toh abang tapon, sapte new normal. Normal hijongle, masang lai a 2020 masang a, angai ngai a ichena pau normal chu um talou uve. Tua hi pau thah beh khat chu hung lengdoh chu sap pau a new normal. Angai ngai a chena pa chu um talou ding, achom beh a hin dan hi. Neh dan, don dan, kimanchah dan, aboncha keiya hin kikhel ahitai. Iti ho jouse hi, Pakai hung na ding nikho anai tai ti alam tabang ahi. Hetsahna, muchet theina, ikigintup theina diuva, thilsoh ahi tia hi. Pathen mitheng, Pathen thusei vannoi la, world preacher jousen asei chu, hichu chu ahi. Pau min, Pathen thu a ilut masang uvin, pau na chomcha nei ute. O Pakai ka Pathen, na mi lungsetna hi mihem kam le lei in abonchan seidoh hih jongle, seidoh jou hih jongle, ka lung, ka lho, ka lungthim uvin, ka lunggel uvin sohpha jou hih jongle, ka theina lam jouseu hi, na mi lungsetna, photchetna, muthei a um ho jeh in tu jingkah in jong kipa thu kasei kit in ahi. Ka sopi hoa konin nangma thilpeh geldohna le na phatna geldohna jal in, ka toh lou khoh ahi, ka peh lou khoh ahi, ajeh chu ka Pakai in eipeh ahi ti geldoh a, na lenggam kehlitna ding le nangma lungtup molsona dinga manchah dingin, sum le pai hihen lang ipi jong lang kitoh jouse hi, Pa nang neipeh mama u hijongle, apeho min a simpeh a, nangman anatoh athagim nau, aulsalo nau geldohpi kit a, phattheina ledoh dingin nakom kataovin ahi. Tu jingkah hi Pakai nangma angsung kahin bel nauva hin, lhagao lama kakhantouna diu le nangma lungdei banga kahin theina diuvin, neihil uvin, Jehovah Pathen nangin neilamkai uvin, counsellor le speaker a hung pang dingin, phat le mun ho jouse hi nang kahung pen ahi. Kei kigotna hilouvin nangin neigotna dungjuiyin, neipui dingin nakhut nahung kilhan in, nangma khut thenga hung kivopsah in, nadei natup aboncha molso a um dingin ka Pakai Jesu mina ijakai kahin lhandoh a, keima jong hung kilhandoh na thu ngai ding hon nakoma hin lhandoh a, ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Mi jousen taona nei teng le, leng ho leng, Pakai ho Pakai ti hi, golui lai ho taona hi, tulai khangthah ho vang hin abailam lam in tao ta. Milui jep ho katao teng le, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen, Satan Isaac Pathen tin itao ji. Tuni ka i topic diu hi, ichung uva Pakai Jesu, Pakai hina hi ikihoulimna diu ahi. The Lordship of Jesus Christ. Jesu hi, Jesu ahetlouva Pakai a nei ho avangphat dan. Pakai a nei ho akitup dan. Pakai a nei ho ahinkho ahoi dan. Chule, Pakai a nei ho ahamphat ji dan, tuin ka a isei khom diu kadei in ahi. Point li tabang ni kihoulim diu ahi. A text a kalahdoh hi, Pakai kiti thucheng hi Bible a kitam lou le ding. Tunia hi, vannoi leiset a jong Pakai tamtah inei. Tunia houin kai theilou ho. Tunia taolou ho. Third world country, third world generation a um ta ahivanga, Jesu Pakai kakou lou lai um in. Eiho, thinglhang mi lah a jong tuni chan geiya houin jong kai theilou, amin jong kilut lou, taona jong mang lou. Chule gollhang tamtah a ivet na ahile, Jesu Pakai a neilou atum cheh cheh e. China gam a apung pen chu ipi ham itile, Pathen aum ti hi apung pen e ati. Apu apa teu chu le Buddhism ana hiuvin. Tua khangthah ho hi Buddhism jong tahsan lou, Christian jong tahsan lou, atahsan u chu Pathen aumpoi. Min asemthu story ahi ti hi amaho koi ta. Amahon atahsan u chu ipi ham itile Pathen aumpoi. Hichu tahsan. China gam seh hilouve, vannoi leiset kavet nai. Eiho lah jeng a jong ichate ho hi Pathen umlou tabang a hinkho mang hi ahung tam tan e. Hilam. Pathen hou talouva, jan khovah a tulai khangthah hon ahou lou hi PUBG e. PUBG khovah deh deh a nakhet thei chu ipi jeh a, tola nadalhah thei lou ham itile, PUBG spirit, PUBG lhagao in napum sanga kaosen mi atom banga na control hi nakihet lou ahi. Soh a napan lam kihet lou mi tam atam ahi. Paul in thu ahilna chu, ipi ipi hijongle, mi hihen lang, Satan hihen lang, nangma lunggel hijongle, thil khat chu athu thu a nanun thei ahile chun, hiche soh chu nahi ti hi Paul thu ahi. Kei jong hiche chu kapom ahi. Keima lunggel soh jong kahi thei. Kalol soh jong kahi thei. Kamit soh a jong kapan thei. Kalol in anop nopna lam a eikai. Eiho gam ho khu, nupi ho khu ahanse. Nalol in natha e. Haokip nupi ho jong hi mo pao pao um tile, proverb tamtah ana he. Nalol in natha ati kho dia. Ha. Ilol hi adih ta, ilol in atui a elbow a het ahi, ilol in eitha ho ho ngailou. Na, mi that tampi na kahet hi, lol ahi. NSCN-IM ho na thao chule, isei le, kasitna ipon. Khuti tah a tam lou ahi na. Ahivang alol in atha hi tam atam ahi. Naya kha lou chu na ta. Haokip proverb chu nalol in natha. Haokip ho hoitah a hung han chu. Vannoi leiset dictionary a jao lou man. Keiho la ho han si. Lenggam bungbu a nakitah kiti chu sappao a kahol a kahol. Naron thi mang kei a, kidoi um lou chu sa tia. Hiti langa ikhantou. Tuni jingkah ikingaitona dinga kadei. Soh hilou vang i um pouve. Ahinla koi soh a napan ham ti tujan a, tu jingkah ikingaito. Sei ngailou i um pouve. Ahinla koi sei nangai ham ti hi tu jingkah ikingaito. Nanu thu a nanun lou, napa thu a nanun lou chu kahe. Kei chate jong, nang chate jong. Ahile koi thu a nanun ham kipa chu ngaito ding. Na. He, nupi khat chu, nupi ho ding ding chu, ang kei si nu khat he. Kachate le sei ngai khat cha peng lou, peng doh jouse le kate chang ngen, um chang ngen. Kachate kavet nai le, kahai kisu he. Kenya chu nachate navet na, nahai kisu lou le vet da jeng. Hai kisu na do ho vet ti chu. Ya mihem hi. Sei ngai lou atam cheh cheh. Sei ngai lou nati jong hi sei ngai. Natong oi bu len lai. Inu le pa nasei lou imacha kichat lou. Idongmanu hi. He o, aunty mai mai bu. Na. Sei ngai lou mong mong ki. Idongmanu nasei lou ngai tho mai. Kangai nom le kangai. Kangai da le kangai ti chu nang khut a um bou ahi. Sei ngai lou mong mong a peng ki um lou ahi. Tekha kha na Eden hon a ti. Adam le Eve kipalna hi sei ngai lou jeh a kipal ahipon, sei ngai jeh a kipal. Pathen in naneh ni ni le nathi ding ti chu Pathen in ajui lhon ding, asumil lhon lou dinga apeh thucheng. Ahile, Satan in ipi sei kit ham tile, neh lhon in nathi lhon lou ve. Hoiche joh chu ngai ham tile amani, neh lhon in nathi lhon lou ding ahi. Pathen toh nabah ding chu Pathen in adei lou jeh a nahi nati ahi tile, Satan sei joh chu nangai jeh a, tuni chan geiya vannoi a hiche gu chu ithuh la lou a, tuni chan geiya hi ithipi uve. Hichu ipi ham tile, sei ngai lou hilou na amani chu. Nahi in, tipa joh chu ana ngai lhon le, tuna vannoi leiset a thina jong um lou ding, natna jong um lou ding, chutile tehse kiti ho jong um lou ding, hoimo jong um lou ding. Perfection kiti chu, aboncha keiya chamkim kiti hi leiset a iman te, hichu Pathen in leiset agot dan ahi. Tua hi chonset in vannoi pura asuhset e. Tuni jong nasuhset mi ho ahi. Tua nanga um chonset chun mi asuhset. Solar suhsetna dinga hi Naga ho pang lou ahi. Solar setna dinga hi Khumdang ho pang lou ahi. Pute Haokip ho jong pang lou ahi. Solar suhsetna dinga hi solar a um chonset chu lhingset ahi. Phatah tah ding le, phatah tah ding le. Hia chu Jesu Christa hi Pathen in ahin sol lona pen hi vetna le, apa in. Chen lang, vannoi a chonset soh a umte hi galhetdoh in, ti pa hi ahin sol lona ahi. Soh a kona cha hina puilut dinga Pathen in achapa hi agot ahi. Tua jong soh nahi teitei ahile, nang nakilhen ahi, Pathen nalhenpi ahipoi. Pathen in itih a pat a eiho soh dinga eisem lou ahi. Genesis 1:26 ivet na ahile, leiset chunga, thilsem jouse chunga, ju le va chunga, ganhing jouse chunga, twikhanglen chunga, vana leng, alha bing mei a leng jouse chunga, Bible ivet na ahile, chunga, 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 tina noiya lou. Ati ta ba. Tua jong Naga ho hin, Hindu ho, Meitei ho achung uva le hi, apuna diuva, mi masa ho chun freedom movement ana nei uve. Eimi te kha le mi noiya i um jongle, i duidui neh pouva le lungmong e. Eiho loi le, uicha organization, vohcha organization a president a pang thei ngai chu. I neh pouva, i don thei pouva, i khamai le, nom i sah u chu. Hitabang nation, hitabang nam chu hi. Hijongle tunin khang taute kati. Hallelujah. Khahna ding hoiya um am? Khahna dinga ahoipen lekhabu chu hiche chu. Solar hi iti kahung khah a, hiche Bible jeh a hi kakhah. Hiche lekhabu tabanga leiset chunga kadei umlou chu. Vannoi leiset lekhabu jouse mang jongle hiche lekhabu hi aman lou pouva le kalungkham lou. Ahi chu hiche hi mithana ahi. Khahdohna ahi. Khohetdohna ahi, chihdohna ahi, pildohna ahi, galjona ahi. Tuna Satan sunga kalet lam kahet lou a, Satan noiya kanom ahi, kei. Ahinla, kipana chu pa hou lut phat chu. Pathen in kei hi thilha sanga noiya kithol lele a, thilha sanga kisang sanga vannoiya hing ding kahi poi ti chu kapenthahna kamudoh ahi. Hia pat a thilha kano pan ahi. Natna ho kagaosap pan ahi. Natna ho jouse kapho pan ahi. Malaria thi ding pa hi, malaria jong kapho tho a kadam ahi. Kan kaluchang hi themkhat anom le kapho le thi ding ahi. Ahivang natna ho hi kicha uvin, natna ho hi Jesun apho le thi pai. Ajeh chu Jesu chu Pakai. Hallelujah. Hia chu point number 1 ahi. Ipi ham David in iti asei nei. Psalm 33 chang 12 na chu. Pathen a Pakai khat a mite chu anunnom ahi. Pakai agou lou dinga alhente chu anunnom ahive, ati. Bible asei kit in, Matthew 7:21 ivet na le, Pakai, Pakai iti chan chu van gam lut ding ahipoi. Koi le vana hung kapa lunglam bolpa chu lut ding ahi. Pa lunglam chu ipi ham ti hi, hoitah a cha kakhu lai le, Jesu Pakai ana nei ding hi Pakai lunglam ahi. Hallelujah. La, aumdan chu hitin la ute. Jesu nakipuisah lou ahile chun, Jesu hi nalenga nanei lou ahile, nalamkaipa nanei lou ahile, nacheute nalamhila naman lou ahile, nathumoppa naman lou ahile, nahinkhoa thuneina hi Jesu napeh lou ahile, tina. Insunga minu mipa ho kalungset e tin ta. Mipa le ngal, minu le ngal, achate chunga thu anei lou. Numei konkhat chu ivet na le, kichenpi ahile, thunei teitei intin, amina achal kei intin, numei thu toh akinu. Amina, ikipupa hon achal e ti maimai kiti. Ama numei thu thu hi. Numei noiya hin hin sanga vang ken matah kichidoh kadet thei lou. Hia ken numei service bol kadei lou. Numei ahao jong kadei lou. Numei vah asanga chu jinei lou kadet thei. Hia kachaten numei nei vah nante, eiho bang chu mi duda kagel thei lou. Pasal pipi geiya numei kiti vah. Tua jong khosung le veng sunga boi hoi kavet na le, numei vah hoi. Numei nu pol lut ne. Numei nu in avah hol lou ti ti pa kilit ta do. Ago boi, boipi. Naja na lou mo? Kati lungset na tali mani ava, ava pan na. Kathu. Hia chu, David hi ipi asei em? Pathen hi, Pathen akiti teng le, alhangpi a, Pathen hi mi jousen, Pathen ati. Na, David in jong Pathen ati, O Isor ati uve, Isor chu ahet lou. Amaho gel dan a Krishna khu Isor ati uve. Isor ahilou dan dan chu, bongnoi agu toh, aji kop toh, numei a chat kai toh, a Krishna jong aji jang lou. Ahu, ahu hi chu. Ka sei a. Na. Ahi chu Pathen ati chu. Ahile thi a thou kit lou ahi. Amen. Thi a thou lou ahi. Ibola thi a thou kit lou ham tile, ama jong mihem. Hallelujah. Jesu Christa hi Pakai mong mong, Pathen mong mong ahi ti hetna chu, ama na sei chu, kahinna hi ken jong kapeh thei, le jong kakile lah kit thei. Hallelujah. Ati chu la na. Kahinna hi, I can give and I can take back. Kakile lah kit thei. Hichu chu Pathen ahina sei chu. Leiset a um lai a. Hia Juda ten naki Pathen sah e tia, ijat vei song a sei ding got lou. Ahile sei ho koma sei kit chu. Keima kahung thi ding ahi. Nalung le nei, lung le hih uvin. ni thum teng le kathou kit ding. A program asem dungjuia, a program dungjuia, chelha thei kiti chun, program sempa, program chunga thuneipa, tina ahi chu, Pathen thunei. Hallelujah. Pathen thangvah un. Sai Baba tia kol khat umin athi tan, tumasang jep chun. Ipi asei ham? Jesu banga twi chunga lam kajot ding ahi. Jesu banga kathi ding, kathou kit ding ati in. Tua hi kum li kum nga ling ta. Dongsan pa tu chan le kithou pon e. Hallelujah. Amen. Pathen ahi pon e. Eiho Pakai hi, Pakai dinga lhinsah ding tina chu, ahinna hi, min alah ahipon, ahinna hi, eiho dinga ipeh u ahi, ahinna hi, aman ni thum jouva kilah kit. Pathen thangvah un. Aumdan chu, Jesu Christa hinkho hi, min alah thei poi tina chu. Eiho vang meichang in alah thei, natna in alah thei, boina in alah thei, ihinnau hi, ipa nung eisudih thei, iloi khat nung eikhetlih thei, ihinna min alah thei. Jesu chu cross a kikhenlih ahipon, eiho dinga ahinna pe ahipoi, min atha ahipon. Murder ahipon e. Mi tamtah Jesu Christa hi akithat in agel in, min atha ahipoi, aman ahinna pe. Hallelujah. Ni thum jouva alah kit ahi. Ahi chu mi khut a umlou ahi. Pathen hinna chu. Nang hinna va, Pathen khut a um. Ezekiel 18 verse 4 i vet na le, pate lhagao, achapa lhagao, ka khut a um e, ti chu na khut a umlou chu. Hallelujah. Ipi a na khut a umlou ham, nanga hilou ahi. Solal chunga hi, solal thuneina neokhat hung kai. Kei thuneina noiya solal um hi poupou hen. Kum 70 a jong khangthah kai nalai ding. Kamai jong kabeisah lou ding, kasam jong khat jong kapulsah lou ding. Ka-o jong khatvei chan kasetsah lou ding. Ahitai kaneo dan solal thuneina hile. Na phet khatvei kabeh le, kilometer khat khat nalen na dinga khu lentah kahi. Solal len lou mo, ibol ding tam. Ba, agunda jet jet alol me adi chu. Hello ha. Solal chunga ken thu kanei. Tuna nalunggel banga thilsoh lou, vannoi leiset a politician ho lunggel banga thusoh thilsoh lou, phu le louva cyclone hung, phu le louva twilen, asang asang thi, ipi jeh ham, vannoi a hi nagel banga thilsoh lou chu, ajeh chu Pathen in nagel ajui lou chu, ajeh chu nang Pakai nahi. Neta. Ya nupi ho nasei ding ipi vang a kei nei a, hiche jongsan pa toh kichen ham. Nang thuneina le hiche jongsan pa toh chu nakichen lou ding chu. Nanunga lai a pan a nagel pa chu aphat apha chu la. Apa pa nachan a. Kei jong kagel, kagollhang lai a kalunggel le khatcha guilhung lou. Hoiya guilhung le, evangelist a kapan da. Kahao dan chu, hao kha le va kahao chu kalunggel a. Kangpok pen in khat kasah a. Meichang na kha jong la kap kai o le. Kagel ho jong chun eipao ahe chu. Ei le pao ahe. Kei o sese ahe. Kei hong u, kei hong u. Hiti ho pou chu kalunga kasem ahi chu. Kalupna jong chu kangthon banga kino pha le la put pha pha ngai lou. Remote control chu. Sensor a kabol a. Kati lung kitol. Kati le kangkha lung kibol. Kati le kinung tol ki. Ka car jong chu bullet proof. Koi tabang ambush ana bol an kah mai le, akah bol le thi. Kati meichang rebound chia chalpang akah. Hiche ho pou chu kalunga kagel e. Ale kagel ho khatcha soh lou ahi. Ahi chu ipi jeh ham tile, kei hi solal chunga Pathen in thunei dia eitun lou. Yes, point one a kasei chu. I Pathen u hi, itobang Pathen ham ti. Lord of all creation. Thilsem jouse chunga thuneina hi Pakai Jesu Christa ahi. Hallelujah. Amen. Ama thu anei chu. Ipi a anei ham atile, ama le ama kithuneisah ahi a, anei lou jeh umlou, ajeh chu aboncha kei Pathen in asem jouse, ama dinga asem ahi chu. Hallelujah. Kolosse bung 1 16 vet ahile, mu thei jong, mu lou jong, asang jong, anem jong ati. High, low. Visible, invisible. Mu thei jong, mu lou jong ati le, mu thei lou ati chu Satan jong dang ta chu la. Thil hi imu thei lou thil tah a chu. Coronavirus jong kimu thei le, he, ahung e, ahung e, kap ha o. Ahilou le, Pathen kipe o, ahung le te. Na, kipe thei. Mu thei lou e. Ahile, kichat louna khat chu ipi ham tile, mu thei lou gal chu, mu thei lou a um pa, Pathen lhagao vin, aboncha atha thei. Hallelujah. Kamu thei poi tia lungkhamna ding masa mo. Kahe thei poi kana ne, lungkhamna ding masa mo. Mu thei lou sese lou hi, mu thei lou a um pa, Pathen khut a um chu. Hallelujah. Chu kasei nai. Ya, chu tuni, Lord of all creations. Pathen in asem tapou chunga hi, Pathen thuneina ahi. Hallelujah. Leiset mang hen, mang ding ahi, ipi a ham, leiset hi um hen, atia um ahi jeh a chu Pathen a dinga um ta hi hen, ti chu bai a bai. Hello? Ado. Coronavirus kichat lai tah koimacha lockdown koima pot thei lou ding ahi, ati chu mi ho sei chu. Pathen pa, Assam gam a lockdown ahoi lai tah, tuisang an letsah ahile. Koiham, tuisang let pet na lockdown bol ding. Jucha note pa, hung sam kit tau chu. Pathen kichepna hi chu ta, na thu jao ho hi, hepa kichepna hi chu. Keima Pathen jong kati hi, hepa kichepna hi kati chu kati ko ma. Hepa bol dan hoi na mu a. Vannoi leiset hi Pathen a ahi chu, hallelujah. Asempa ahi chu, Genesis 1 vele chu, "Let there be light," vah um hen um a, nisa um hen um a, jan um hen um a, sun um hen um a, hui um hen um a, asei jouse, um hen, um hen, ati chu, akhut a asem lou. Kolosse chun asei chu, mu thei jong, mu lou jong, abonchakeiya, abonchakeiya, aman asem ahin, ama a dinga. Hallelujah. Tua hi, iji chunga hi adih tah sei dinga chu, iji chunga thunei dinga koimacha kaphal lou pi ke. Mi khat in, "Oi pu, naloinu hatah khat kan mang dan," ti la, tu jouse kilou. Iji chu, level a kipe thei lou. Bot a kipe thei. Iji chunga hi koiman thunei lou, jipa thuneina Pathen ape. Amen. Hijeh chun asempa Pathen chu najipa ahi. Ahitah chu Pathen in tahsan chate hi jinei a einei u chu, hallelujah. Hijeh Pathen pa houbung hi Pathen jinu dinga jihol ahi. Hijeh chun kigel ding ahi. Khatvei Jesu Christa toh kicheng ding kahi. Vanlai jolai kicheng ding chu o rapture ni le. Kichen kiti le, jamona lama kichen pa hilouvin. Pakai mou, ama hi mou lang hi ding, eiho hi mounu hi diu, vanthem jola, houbung le Christa kichen nom diu chu. Hiche rapture hi Baptist hon thupi tah igel a, inga. Hallelujah. Itahsan uve. Rapture umlou ding ahi, tahsan kheu le tena tama tam kit e. Rapture kichai tai tia, Aadhaar card pou kicha a jam lele jong um kit e. Nupi khat ni le kati jat na ka ngai poi. Oi, pu mit ala ta hu ka kicha na he de. Na mit ala lu na to ba la. Aadhaar card kikah na le, thilha number le kilai tai. Thilha number hoiya kitat nam he, na Bible a, na chalpanga kitat ding chu, mit hilou. Iti ho. Chule huhhingna chu, camera na sumang thei ahile, Jesu chun camera jo lou ti nei. Iti jong na gel lou, na iti ngol lou ham kati chu. Eimi ho hil hil sangin, bong hol khat kihil le sonin, vanleng jong tol thei ta. Kasei. Pakai Jesu hi kata. Vannoi leiset government hihen lang, kivaihomna hen lang, tua na seisei ho, adalhah hen lang, ipi chu hijongle, vannoiya um tapou chunga chu, ama chu lenga Pa Pathen in atun ta chu, atun a, chonset gal ajo jeh a chu Pathen in, apa in, vana leiya chu nei jouse apeh ta chu, Matthew 28:18 a. Kei jong kisong tah thilha kano theina chu ipi ham tile, vana leiya thuneipan thu apeh chu solchah ho koma, cheuvin lang, thilha nodoh uvin ti. Cheuvin lang, thilha kichai, thilha kidel lele sah uvin ti ngam lou. La. Chan muang thim le, me e thah jong kikhel. Vun na thah kicha dot dot na, na thah pa chu ai. Jan Pakai hi, sun Pakai a. Bonchakei Pathen chu, achapa Jesu Christa Pakai a chu. Hijeh chun Pakai hi lo lo na, Pakai hi pi se a. Hijeh tuni, he pa Pathen, Pathen tin tao kahi tao tuni. Vo Pakai, ka Pathen ti ta. Ahilou tah ban, vo he pa. Abraham in pa nanei, kei jong pa kanei. Ka Pakai Christa Jesu vang nang ka pa nahi tai pa. Ka lung among e. Ka sina jouse na gam ahi. Ka jun ka heh ka thahna jong na gam ahi. Sina le la na si ma thina te a na gel ja na, na ti bul ki. Mo phung le ni mul ka te. Chi ho, chi ho. Ka ti ni ba le. Mo phung kisan ki ki cha. Na kicha na le, mo phung sem pa chu kicha tam. Mo phung kai le. Ni ha lang le, lu chang na le. Mo phung le ka chi hin be ti ki na. Chi lo o lu lu. Oi tham na le, ko lai la ni mo. Ram la ni mo. Yo yo long dong. I bol lou lou, i bol sa sa uva, i bol ta ta diu ta. La. Noi he ti khol khol a le, na mal cha du ji i. Yes, van Pathen ahi se louvin. Vana leiya thuneina jouse chu Pathen in Jesu Christa apeh. Pathen thangvah in um hen, i khut beng uvin. Eiho la thusei ahah nei hi. Thu ja kisei jong le amen jong kija lou. Hallelujah. Na mi sei sei a nei le. Ada chu kei actor kahi a, no, a le da. Hello, ni. Tunin na kam le na leiya na lunga Jesu na tahsan hi a power a hatna a chu Pathen kipah ahi chu. Jesu Christa Pakai a nei kha chu Bible in anunnom a, avangpha a koi, ahampha a koi chu. Hallelujah. Sul a lang phat na hi, Langol a ka in chen ho bui lou chu. Kar ka tol le ka hamphat na lou chu. Eiho sum le pai ho hamphat na hi lou pi chu. Amen. I hamphat nau hi, ijakai thuneipa, pa nanei, Pakai a nanei, ama cha nahi nahi, na hamphat alen tah hi chu la. Iba vangset na kisa. Kei vang tuni chan geiya hi ka sungaipi lhung jong le vangset ka kisa kha. Ka loi mong ka kichen ti lou na ko, vangset kisa he chu. I pasa tu kichen. A kei chu second hand vang, leiset lunggel dinga chu second hand kai. A kichai sa kai. Ken hiti chun le hi e, hita chun na gel a le, na hin tu na genthei ding ahi. Sulal ji hi nom a mi tamtah hi jou lou ahi. Nang na vangpha a lottery phau tabang in kigel. Lottery la jong bumper phau tabang in kigel. Hallelujah. Ipi a ka siam chu le, sulal toh kicheng in kigel in. Hallelujah. Pathen cha, Pathen lhacha, Pathen lhagao in achenpi pa, Pathen mipa toh kicheng in kigel a chu nei in pa na kipa tum kei kei kati. Hia chu alim kikhel a, alung a kikhel pa na ta khu. Pathen lhachapa kajen hi Pakai kajen e ta. Hoitah a nei pin eijen. Gimnei leuva eijen. Pathen thangvah. Kei kai manai jong chu kakisei a, pasal dang hile, na thi thi ding na kisei tua. Na kikhel pan jong kahe. Hia chu, alung neo na ho, alung lhah na ho, ipi jeh ham tile, vangpha kisa lou ahi chu, upa sa chu kiche. Koi ba vangpha kisa doh. Kei chu le vangpha, iti kakisa da da, ei, i upat nunga nunga thah le kimu kit. Koiva alui mu le athah mu kibang tan. Le kahinkhoa hi, vangset kiti hi kalungthim a kachensah. Ivang pha ve Pathen cha hi Christian i min vona hoi. Tua ni ivang pha na kisah na hoi hi, abon a che thotho. Permanent lou jan khat kasei ta. Damtheina jong, hoina jong, haona jong, chihna jong, pilna jong, abon chakei a hi che thotho ding ahi. Na dalhah thotho ding ahi. Na chan thotho ding ahi. Hichea chu Pakai Jesu Christa hi Pakai a apan lou kho ahi ti kahetna chu ipi ham tile, thil jouse hi ama ahi, ama sem ahi. John kiti, ngailut John in ahung jihna bung 1 khu vetna le chang 3-na hi, aum jouse hi ama louva um khatcha aumpoi. Pathen thangvah un. Aum jouse, ibola um ham, Pakai a ana um jeh a um ahi, tina chu. Hallelujah. Aum jouse hi, ipi photchetna pi ham, Pathen a um e, ti iphotchet u ahi chu. Hallelujah. Vannoi in, ani, Pathen tahsan lou hon ani, ipi ham, show me your God, prove that he exists. Ama aum e, Pathen aum mong mong e ti chu, nei vetsah in, proof pe, ti chu ken. Hitia dongpa koma chu, you are the proof. Nang nahi, aphotchetna chu. No creation exists without the creator. Ka answer e chu Pathen in chihna eipeh chu. UPI jong kol khat in einei u chu. I have no belief. I don't have belief. Then that's your belief. Tahsanna kanei poi ti chu na, kisung ta. Tahsanna neo khat jong kanei poi. I don't have any belief. That's your belief. Kadot u. Na jong nasei, you are a liar. Najinu natahsan jeh a nachenpi. Nachate natahsan jeh a school nakaisah ahi. Ahi chu tahsan ahilou. Tahsan nanei a kinepna khat nanei, nachate nasem hilou. Adang hi miten Jesu sanga kani kineppi hilou. Na Pakai chu kani chu. O Pakai kani. Nang jal a inchen ding kakinem e. Vo hepa kani. Vo ka Pakai kani. Ahi ti chun tao mak da vo. Kasei chu me, sum hihen lang, pha hihen lang, Jesu chu Pakai nanei kha popo uva le, namai kha ding kati chu tuin ka. Pathen in Pakai hina mun hi koimacha pelou. Satan jong apelou, khatvei, nasa tingsena pa Lucifer in agachu a, vana kona ahin dolha tho. Pakai, Pathen jong hi ka la tersi ho toh kilou nom mai. Tersi ho alung toh kitoh lou ahile, pao talou, action apodoh masa. Ahin dolha tho chu vana kona. Ipi a, Lucifer chu Pathen in tu chan geiya, ado a, abo a, adel a, suhmang dinga got ham atile, ama hin Pathen touna chu chu, let asui chu. Tang insung boina, namsung boina, igamsung boina hi tia, neo kichuna umlou, let kichuna hi la. Seijui ben song chu ben a le pi asei, Peter, who will be the greatest in your kingdom? Na lenggam a chu koi alen pen ding Pakai? Ka lenggam a alen pen hi nom a chu na lhasam a pang ding ta. Hallelujah. Ka kineosah ngai chu ipi ham tile ka let ta. Koi na hoi pu na pao dan ka ngai le na kiletsah chu ta. Kei kiletsah ngai poi len kei. Hallelujah. Amen. Kiletsah Pathen aphal lou. Neo jong aphal lou, kiletsah jong aphal lou, Pathen aphal chu, let aphal. Pathen ta, Pathen chate chu kiletsah ngai lou, ajeh chu kilen ta chu. Na pengthah popo ahile, alen sa nai ta chu, kineosah. Pathen in kiletsah a, apom. Lucifer hin dan ahi. Tuna na dudu nahi ta. Na nop nop in chon hita. Na nop dan dan in hinkho mang hita. Hichu chun thina lama na puilut ding. Ajeh chu Pakai mun nachu a, Pakai letna nachu a, Pakai touna chu nachu a ahile, najuipa Lucifer banga nani lhon a nakisumang lhon ding. Elisha, nathu thu. Kati chu kathu thu. Kei chu kathu thu. Ve, ve kati chu nathu thu chi ha. Ve, ve. Ni jan nachi thei am? Hiche a chu tunia ive le chu Pathen bei a hin thei a, vannoi mite kagel. Pathen bei a hinkho man thei ta, min agel chu. Koima chan ama lou ve, Meitei te jong ama le ama kisumang. Thinglhang mi ama, Naga ho ama le ama kisumang chu ve tang, HIV bei a, Ukhrul district chu, kona sumang ang Tangkhul ten Tangkhul kisumang chu. Youth conference khat anei uva, conference kichai a chu, Jessami road langa playground chu condom ding dimset le, condom. Condom dimset le chu. Lo khop set condom aman doh. Conference chu. Jan seh le mi. Ho hin atou dem poi ti chu, jan seh chu playground. Pa le nu kikoi a. Nupa hi. Hu le jon thanhoi na, vannoi leiset, tui banga, tui len banga vannoi, achuk ta, tuni i khat tha teu hi, nungah theng um talou, gollhang theng um talou. Chule, atahsa se hijongle, alungthim se ngen ta. Nanop vang. Set kiti hi, itahsa kipan ahipoi, ilungthim sena kona, itahsa toh kha. Tina. Tina o. So la le ka yo ka se he. Pathen thu, Pathen mina, Pathen in hin du ja ka se. I keu ben na lungthim sit sit to. Di chu. Nupi ho, asei nu jong se, asei nu jong se. Asei na se kito. Jong na mama kimu lou ni bai apo e. I chu na. Hijeh chun Pathen hin ipi asei nom a. I am the Lord of my creation. Ka semsa thil jouse chunga kei thu chena ding ahi, kei letna ahi, kei lalna ahi, kei Pakai kahi, Pakai kahina hi, ka khel lou ve. Hallelujah. Pathen ka thangvahna hi, Pakai hi, Pakai khel dinga kibol jouse Pathen in ama akhel. Vannoi leiset a Pakai hina hing nom jouse, hing sot kit lou. Keiho phung sunga hi, Momong kiti khat, mi hatah khat, keiho in sunga kichen, ka upa Momong, ahat, ahat. Ahivanga, sot lou. Ipi nam, kovin kai lou, Bible sim lou, tao lou. Pathen um lou tabanga ju adon, numei chunga kichen. Mizo khat in aju donna atuh hu hei cha ai e. Thing e ai, athi e. Koimacha leiset chunga Pakai sot thei. Pakai kati hi jongle, hekhel uvin ati, ka thu thu kiti chu chang hi dihlou ahi. Amen. Ka nung in jui vo, ka thu thu kati jing hi, ka dihlouna ahi. Kei thuchena ding neokhat jong ka hepoi. Ki um thim o, kikot da. Ki um thim o. Pamsa tu. Pamsa tu jong pamsa ka sei lou mo. Ka pam tu na. Ka thu thu. Ka ta ta. Ho so jong ka khosung e. Ka thu thu e. Ke ho te ka ti. Iti chan na thu chi em ve. Amen. Thoukai man nuija chu. Haosa, thoukai man haosa hot ve da ang kati. Ha? Tun, minister jong adap lou, coronavirus in, president jong adap lou. Boris Johnson. Britain Prime Minister pa chu. Ani masa loi chu la. Ana na hung hung soh tai chu. Donald Trump, mask jong aman lou, imacha jong aman lou, Donald Trump Bible kichoi le. Ama chu. La. America President pa chu tu sunga ka dom chu. Impress kahi chu. Bible a choi chu. Mi ho salam na ko ma na ko dai ta bo. Hallelujah. Praise the Lord. Ngai ta sa si, hiche jachat pi ding khang hi talou sa. Amen. Hiche dungjui a nache a le, nache khel lou. Pathen thangvah. Hijeh chun Pathen in Pakai ahi, ahi koima cha pe lou ding. Hi Pakai sa. Beh ngai ngai ni tuni. Revival na chan nom ahile, Pakai na sunga Pathen hi Pakai ahi ngai. Hila, Solchah bung 22 chang 19 le chun, Paul ahung pengthah a chu, Paul in hinkho kikhelna nei nia chu, Jesu amu nia chu, ipi asei em, Pakai nang koi nahi, ati, aboina hi ipi ham, Pakai chu, leiset chunga Pakai atam behseh a chu confuse chu la, koi nahi Pakai, ati chu, Jesun, nabolset ding Jesu kahi, ati. Hallelujah. Chang 10 na chu ipi asei em, "What do you want me to do?" Ipi ham neibolsah nom ati. Hallelujah. Ahile, ama nabol got jouse chu tolsena nei ta chu la. Amen. Ama nabol got chu ipi ham tile, Christian ho jeh ma, kana, Jerusalem a hin pui dinga, Damascus lama chu hi chu la, ama program, ama kigotna, ama lungto, akhangtona jouse chu, Pakai Jesu amu phat na tolveina kinei a, ama nabol got don tel uva, ipi ham neibolsah nom, nursery class a kipan ahi. Tuna iboina hi, eihon ibol nom nom ibol jiu va boi uve, Pakai ibolsah nom u chu bol le iboi lou. Amen. Nalung da ven. Nabol nom nom nabol uva, nalim u jong man thei talou. Nachate abol nom nom bol le, PUBG khovah keu ve na jingkah le ivet na na. Imacha khang talou chama. Abeng hung thop ding, amit kho mu lou ding, kum 50 lang le, mit be ngai talou pi. Ipi nam le, mit jong ana nei talou. Amit jong ana hing talou le, a chu, mit be jong ngai kho talou. Ajinu na kai le le le, mingol khat a kilhep lha ding, ajinu genthei tah a kai le le. Ina, na kihatsah, na kigolhansah, na kihisah, kapa sei ngai, kanu sei ngai poi. Iholai lai a nom jouse bol le, ti kibol le na tu, bol ta. Hoitah na che thei pou le, Solal kamin kakhel. Solal jong kai talou ding chu, Solo kai ta. Pathen thangvah. Tuna chan kai kadam hi, Solal ibol a dam a. Solal bol nom jouse kabol talou jeh a kadam. Kadei dei, kadu du kaneh talou jeh a kadam. Kalop lop a kachon lou jeh a, tuni chan gei Pathen in damsel ahi. Kaloi kapai ho, lou mun a, ju mun a natou ho, tuni chan gei ahi. Kaloi le kapai pang talou, vannoi leiset tol a chut talou. Kei sang a hat jo, kei sang a lekha them jo, bol thei jo, college kakai a, nungah ho toh canteen a tou ho, tuna vannoi leiset a tou talou. Kei gop lheng lou nga, lou ha, buna lou pa bou nga, gop che che na va le pa ta, chimo hing ma ka va le le. Ha, vannoi leiset a hi la ho jong, che pa hi, pe ding ne ding am ta e, akichai sai ta ta i don da va, tuni chan gei ka che thei thei la, hallelujah. Pathen thangvah in um e. Hia chu, Pathen chu, Pakai a nei khat te chu, David in anunom ahi, ati chu tu chunga hin, ka inkote chajang a um te ho, avangpha nahi uve, kakipah behseh e, number one, lockdown lai tah nahon, Pakai gal a houin hoitah nakai, imo chu umlou ding, assurance kapeh na. Pakai chu naching pa ahi, ama chu kisep lhu lou ding ahi ti chu la Bible in. Najet navei a ding pa ahi ti chu. Pakai chu kelngoi china iching pa ahi. David in kahe chu kei hi Pakai kelngoi kahi. Iching pa le, ihong pa le, idinpi pa le, ivah pa chu Pathen chu ahi. Kapa kalhahsam lou ding ahi. Chapang neo jousen napa ka. I baihat thupi lou pi chu. Akisei pa khu ihi ngai. Nang vohcha hina nahin lei ti kelngoi china nachin lou. Pathen in vohcha china nachin ngai. Uicha khat kiching hen lang kelngoi chin in kiching le ipe hi ta. Uicha kachin le uicha china kachin a chu mol kachon. Vohcha kachin a le vohcha kapan. Kelngoi chu le ngol jep ngai lou. Ahi chu apupa o he, apupa seisei angai. Ngol he ngol apupan thu khat asei le kelngoi chu chat talou ahi. Hiche a chu min David in, kei vang kei thu tah kahi nai tapoi, Pakai thu tah hing kahi, ti nei chu. Ya chu kelngoi china chine kati. Ai, na bia ini kilui lui a Pakai, na iti na tin na. Na lop dan hi, vohcha sanga na lop. Vohcha ho alop le vang a tuna chan ga, eini ho ni ne ho ve ne lou pi. Na tahsan lou le vohcha, an na pe ding le hon khai ni ka pe tha tang. Ani po po le ka min ka ke. Uisan tuni chan le khaini ko tan jam piong kamu. Uisan ka la mane. Uisan raja he. Alop le vanga uisan mihem te ni hoi ne kham na the ne. Gen ju la vang kham na the kiti apel di. Chini khat ale la le jan ko ba ke si mi te na bok di. Ai ka thum di. Ka tahsan na bol mong mong ka. Number 4 powder khu, kani khu koi ta chini, simi te na bo bo bo, simi la jong achon se hoi di. Akipal. Tu le chan ye ha, dun che ho, na dun bong le la ta, simi te na bo lo le. Ipi a bo la, nang sanga, simi te ching ti na. Proverb bung 6 chang 6 a khu, "Go and learn from the ants." Mi ho koma sei chu la Solomon e. Chi ve nang simi te khu kihilna nei ve ati. Vaihom la nei pouve, lamkai la nei pouve, nei vangin bol la nei pouve. Tangte la pu ka. A lamkai pam ka mat doh lou. Ken ka mat doh lou ho chu non na mat doh ding chu ka si ko lang pe chu. Ni a, tou thang lungthim jong get na. Ata jong um te lou koi ka get. Sei sei nai leu chu ken ka sei chu. Jong kiti ka ning la, ali ma lim, a ching a ching ahi. Jong gen toh thei kiti chu jong hu a khal ti nai chu. Jong sai du chan na kine lou pi chu. A jet dan ni thei ma le kine ni. E pa, ipi ti mo ngam ti le, jong sai ni ti ngai le, numei sim a kisim de. Numei sim a kisim le, numei kiti ai ti a jong in a ja lou e. Numei ho kingai to. Na pen pen a jong in a ja lou. Jong sim a kisim de. Nan dei de ti chu jong. Adon lou la hung kisa ding nan dei, nan dei thang ding. Nai chan chi jong le chun jam lou de ti chu numei ni hi a he po po ba jam lou de ti ka pa. Keu ding le chu mi pum mi sa to la jam man pui kap le kine te te ti chu. Ka pa ya na ka chu numei ho hi, lo ho na dei chat de chu ka mit ta ka mu. Ting la ngam mi kai ta. Ya su su pi te ho tu ni ka ta. I Pathen u na nop jong le na da jong le, Lord of all creation, thil jouse chunga Pakai ahi. Kei tu chunga Pakai in ka lungthim a eihil a ka het. Pakai Jesu khang a chu, natna ho jong boi lou, thilha jong boi lou, imacha boi lou, tui sang le jong boi lou, tui khang le na, tui a kitol pe na jong boi lou. Nga, le na se ko nga mat lou jong boi lou. A boi ngong ngong lou chu, ipi ham ti le. Pakai a hu ta le chu. Mu thei a Pakai leiset a chen pet a chu koi lou hi la chu. Tun te la nin, tun Jesu i mu thei dong ko. Mu thei in Pakai i la va um e ti tau te. A khu dil coronavirus boi lou. Thu pi ti chu. Um te me. Ya ka na virus in na sunga chu tai po ni. Po chu ti. Ai, thilha ho na thu ngai, natna ho na thu ngai. Tuipi hung te mong ta sa. Sei hi ho kichau chu na. Pakai Jesu um tai mu chu. Jesu hung tou chu a. Um chane. Chim chim. Sa sa mo lu tou chu kati. Ama pi ku hi la. Tuipi ho chu a chu a ngai la. Chi sa dan. Chi sa dan lai ta Jesu. Tui khang le chu. Tu pi la chu ti chu. Tui khang le kino. Kija nom ta ahi, koima chan, tun, akhang akhang a koima chan apho athip lou chu Jesun apho le thip chu ipi ham tile, tui khanglen kisan in athu angai chu tui khanglen sempa ahi chu. Hallelujah. Hallelujah. Jonah. Jonah sei ngai lou pa, Nineveh langa jam a le Pathen in ipi sol ham, ngapi asol chu chen lang Jonah vale, avale vel ham sei ta. Ahile, ni thum jouva, galo lha, alo lha, alo lha lam sei. Alo lha chu la na. Thusim ahi sa ham, atah tah ahi. Kei kasei tan ahi, malaria thi dinga mi jousen eikoi ahi. Jesu mina kaphot, Jesu mina thu kapeh chu. Tu hoiya kona kalah ham? John bung 12, 14, chang 12. Eitahsan ho chun kabol bol abol ding tia chu kaphot chu. Jesu jong aphot a, Solal in kaphot chu. Ajeh chu Jesu chu huhhingpu a, kei ahuhhingpa kahi. Ahuhhingpa le Jesu in kibang chan a thunei dinga Jesu in asei chu. Hoi! Ati a chu. Malaria chu kaphot chu. Kaphot le 2000 ahipoi, say 1987, sorry, 89 mission field a kona kang kile. Malaria kan kiphot oi. Kati chu, kalei jong kache tan di chu dei. Thek kati chu, hiche nia thik chu tuni chan geiya malaria in katahsa chunga thu nei. Hallelujah. Hiche kasei teng le mihon thusim sei dan ahi ngai. Hilou mai. Jana gollhang pa jong lai ko, Churachandpur a kana charan ko va. Ken kasei chu. Jana nga kakiman dei, boi dei kati. Ngaichat behseh chu in dal lu va. Jana sa taona kanei pi. Ama mong mong chun jana chu phone in bol a, kipa thu ahin sei, Pathen thangvah. Jesu hi chu, Jesu. Ju kha man no, toh nopna nei chu na Pakai. Tohna nei hi ve, nang ka thu lal dei, ama, abu jang khat jong kop dei pu. Pathen hi kidoupi, na toh lou hel dei chu. Na toh lou hel. Pathen na toh a, Pathen a kona na kimang kalse chu. Koima chan na hinkho su, asuhset lou ding, nang le nang na kisuhset a kichai ding. Proverb in asei, Proverb bung 8. Chang 35 na sei nahi, 36 na. He who fails to find me harm himself. Keima eimu phalou mihem kiti chu ama le ama kisuse ding ahi, kisumang ding ahi. And he who hate me love death. Keima eiho chun, ipi jeh a eiho ham, thi adei jeh ahi ti sa le. Hichun Lord of all creation, thil jouse chunga asempa hi, athuneipa hi. Kanom e ti jouse khut bang ute. Hallelujah. Pathen thangvah un. Ikhen thei tai la. Pathen thangvah un. Crusade lou pu kisei. Tulai tamtah hi, crusade bol teng le, kikhol ta, kikhol ta, so so kai lou pu chu ke. Kei ta ho khol gun se na, khol khol na ngai lou pu chu. Ka jam i pha ba nung le. Ipi kikhol khol ngai lou. Net pu sang ani. Jai crusade kon kan, kikhol ta, kikhol ta, na chonse khol ta, na chonse khol seidoh ta. Na chonset na pho, na seidoh le ko ha dam. Coronavirus a kon virus nei kahe, dam u. Ha? Ine nei seidoh chu dam na. Pastor, Reverend, the so-called PhD, Bible class sang tah jil tam tah jong, Pathen thu, Pathen in sei na ti pai, asei lou lai a Pathen in hetsah. Pakai in sei in, solal gasei bang ti hi, natna thusei ding, boina thusei ding eisol lou, naho dinga, kei hi koi kahim, gaphongdoh, declare me who I am. Kei koi kahim ti gaphongdoh ta eisol e, thum thu chang thu, boina thusei dinga Pathen in eisol lou pi kei. Amen. Ka kin cha dang lou chu Pathen in, kei ka lou ma he ti chu kasei. Amen. Evangelist khat in numei khat atha. Iti tha ham tile, na chonset na val behseh Pathen in nangaidam taponte. Nangai val thang oi. Ahi chu chu numei nun, kho khat na pasal jouse chu ajonpi lou khat cha umlou. Hiche jouse chu aseidoh le, evangelist pan alunglal ta. Nanga vang e hahsa te. Hahsa val ta. Ai, kei Bible ken kapu kipana thupha chun chin lang chonse ho. Kei chonphate koma hung kahi poi, chonsete koma hung kahi ti kasei nati. Igam uva Pathen thusei kahi ta, Pathen sei ti seilou, seilou ding ngan seisei atama kitam. Ma, chin lang, kei aphate hol kahi poi, chonsete koma hung kahi ti solal kasei nati. Amen. Adam hon iti ba lou thei ma ngaichat dam, Adam lou hon lou ngai ding ahi. Adam lou ho koma lou thu kasei. Tun jong lou khat kipu hen lang, hai thei khat ni kipu hen lang, coronavirus vei jousen khatvei nana la kichai dei tai kiti le, kei jo, Ineh ni mai thei u. Lou khat kiphut le, akihah thei di dan chu. ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯤ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯅ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯚꯥꯏꯔꯁꯁꯨ ꯍꯨꯏꯔꯣꯡꯒꯨꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯑꯅꯤ꯫ Pele yo se ba tao mo ba la, ineh ni mai. Ina ka se, mi kipa dei su na. Ke da mo lai da adam te, adam te ni ka ka mi ni ko ha lu ma. Meitei leikai a Pathen thu kasei le, mi khat asei chu. Meitei leikai a Pathen thu kasei le, Meitei hon indal uvin, thadi madi go uvin, mola, indal uvin, champong asoi, ken sei lou ding a kasei a di lunga. La, hei tuni chan gei a, Pangal la kasei, mol kaneh lou, Meitei la kasei la, tamman kaneh, nga kaneh. Lilong ho le, Meitei ho, kikah border a, open crusade kabol, ni thum di chu. Ho ko ni thum thusei dinga eisol lou na. Ni thum thusei dinga kache chu. Kache le, Meitei ho athanom ba, ta oja nang thok ba ya roi ti chu. Sikum nungai ri ta, ipunsida tadaba nga kata, haiba kayada nungaibrako. Potpham pi hoi hung ta sai mai ma. Kadom jing ni no sibo. Sikum ba pau si kadai ni lo re. Aina leipham-da lei lora ni. Lora ni. Ha. Au na ko na su kan kila ai kan. Thi tu kan sai su. Meitei ho na pom. Potpham pi ho jousen, pon an tum chu la pot jousen, Pathen thu ngai hung tau chu. Ju kham khat langa hoi chou chou chu, amon, bo le a va dal mong yu chu. Ko ma ko ta chu Meitei ho na, thu du chu. Ai ta kasei ni thum a kichai ta. New Lamlen hon sum le pai pu sa chu kaneh chai ta. Ken kasei chu, waruba yade, church singlupna tharakpadi, numit 2-nigi program ni tu ko. ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯥ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯦ, ꯑꯩ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯈꯩꯗꯣ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯥꯒꯅꯤ? ꯃꯣꯟ ꯑꯃ ꯆꯥꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯅꯥꯟꯇꯤꯜ ꯇꯥꯈꯣꯅ꯫ ꯃꯣꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯥꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯉꯥꯡꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯁꯛꯄ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯈꯟ ꯈꯟꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯣꯖꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ, ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯑꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩ ꯍꯦꯟꯗꯅ ꯍꯞꯇꯥ ꯈꯔ ꯊꯨꯡ ꯀꯁꯦ ꯆꯨꯂ, Amen. Lilong Baptist Church pi ma hi, hallelujah, Pathen thangvah. Ipi ha, mi lunghanna ding kasei lou chu kipana thupha kasei. Tua i lam sunga kipana thupha sei kahe kei, mi kilu, lunghan hang jing, kacha kihel lou, kipana thupha lou pi chu na. Amen. Tuna kasei hi, Pakai Jesu Christa te lou, vannoi a Pathen in ahin sol. Na Pakai dinga, vannoi leiset a Pathen atun kiti, Jesu te lou, adang aumpoi ti kasei pi nei. Amen. La. Pakai nei tau mai. Kukite hi, Delhi a kasei chu la, Kukite a ija i boi u ahi, Kuki ho hi Pakai a i tin le i boi lou diu. Ya question kadoh chu, Kuki ho hi, Kuki ho a ha, Pakai a ha, Pathen a ha. Solal hi, Touthang ho a, ani hi lai in kamu le kei a. Ahin Jesu a kahi phat in, Solal kapeh phat a pat in, gamsung khosung kei jeh in aboi poi kati. Mi chanu khat cha jong kakhoi kha poi kati. Kapengthah masang chu kasei lou chu. Oh, pengthah jou kasei e. Ahi chu masang na chu kisei le boi chu na. Kati jong nom lou, di Solal jong nom lou. Amasang lang chai le, chai lou ta. Ala pengthah jou a pat in. Ti dei. Hallelujah. Ma kona, te te si ho ka kisun dan se. Utong ka sun ni, mi o si son si e, ti le. Chon na hina na te ke kai he. Ibola se ma kisun ha, ti le, ipi se se pa se. Kei Pathen lungset in, kaneo a pat a kagol han chang kei jong koima cha noi kaneh he. Ama gel a noi neh lou chu sang tah gel a. Mi sa kan dan chu na. Ai, utong sorry. Na neh lou chu ya mi no ve ta chu no. Chu kai ya ko ya um, ko ya um ta da. Ama pa pa chu na meh nom a, chance a mu lou, ana meh lou. La ha. Kisou ta. Chon, nang banga chonse kai poi ati se. Mi jouse Bible a sei chu chonse ahi, ahinla chonse kiti chu final lou chu. Mi jouse chonse jongle, chonse te huhhing dinga, chonsetna kona hetdoh dinga, chonset soh a kona hetdoh ding pa chu alou ta chu, alou chu Jesu chu. Amen. Hiche a chu boilou e ti thu e. Pathen thangvah in um hen. Anina a Jesu Christa hi Pathen in atunna chu Lord of my life. Kahinkho a Pakai dinga Pathen in asol ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Hijeh a chu ama Jesu leiset a hung a chu ipi ham, nangho lungkham hih uvin Pathen tahsan uvin. Jinga ding lungkham hih uvin, koiman lungkham manin ahinkho tongkhat jong ajopsau be thei poi ti hi Matthew 6:27 a chu seiju ho, tiu tin le ama koma hung ho koma ana sei ahi, Pathen thangvah in um hen. Tuna jong lockdown, vannoi leiset lungkham laitah ahi, lungkham laitah ahi, sol a le, lungkham hih uvin, lungkham manin virus akinungle poi kati. Nupi ho na lungkham le na inchen chu mamai. Nupi ho thetna pentah ahi. Hoilai college a hung seile ti ta ding ham. Lungkham a thet dan dan. Ijat nei sei jong lungkham tete. Oi pu, achaina le nang nei le, nang jong tup le chun ichun ipu ne tin. Ei kisa in ti mo. Athupi le, Pathen kham u, kham u, kham u, kham u. Na tha nu pu la ha lung lungkham in kima thi don ka. Pathen in warning pe chu lungkham hih in ati chu. Ipi ham tile, khonunga hung lhung dinga nagel, nachate khankho ding nagel, na insung ding nagel, khonunga mi, nalunga nasempa hi, nang jeh a nachaten an aneh, nang jeh a nachaten bu aneh, nang nadam jeh a nachaten sil le chen aneh, nang jal a nachate damdan a nakigel pa hi, Pakai adih poi, nalungkham na chu adih poi, ati chu. Amen. Lungkham mana kong hinkho tongkhat jopsau thei. Hinkho sot le sao le chom kiti hi nakhut a um poi, Pathen khut a um e ti le chu. Ama vang thil khat aseipeh ing kati. Pathen in sao tah hing ding nadei jongle nalungkham jeh a Pathen sei nangailou a nakisuhchom thei e. Pathen in kum 50 hing ding nakoi hen lang, mongphung a kahung kichom le ta. Ka try na. Na hinkho sao um be te. Na hinkho chom le sao. Sao tah hing ding kigel jong chun gari eu jalang lei masang ho na lenlut na le damsel a nilah lang le na kibui ding. Hichu chu seina ahipon e. Sao tah hing ding jong, chom tah hing lou ma chu, ipi ham tile Pathen sei ngailou. Ahi ta. Yes, He is Lord of my life. Ka hinkho a Pakai, be my Lord, nang Pakai hi in, ka hinkho a ka khut a um poi. Sol a itia thi ding ham, itia hung dammo ding ham, iti le chat mo um ding ham, so ka gel kho kho ngai lou so. Ama program a aum sai. Koima chan, mihem program chu Pathen in asuh fail ding a, Pathen program chu koima chan asuh fail thei. Hallelujah. Psalm tua, tuin ka sim Psalm chu sim tua. Psalm 33 verse 10 chu ve leu chun namu diu ahi. Ka sim dong kati, khatvei vei Bible phoh lou chun. Psalm 33 chang 10 na hitia asei, hoi kasah dan, tu khang a dinga sim dinga hoi momo hi chu. 33 chang 10 na chu. Hin sim kate o. Namtin vaipi ngaito lunggel jouse Pakai in manmo asopeh soh kei jin. Mitin vaipi hijat thildon jouse hi Pakai in asuhmopeh soh kei le. Pathen thangvah in um hen te. Kai in ti ta. Mulam chu phalou ho hon kani lei bolna ding lockdown akijen e. Pathen bol ta. Ken kani lei jouse ka gaosap ta. Ningkum a chu Dinglin lang hon eikou. Saikul lang hon eikou chu. Siai sanai ko wa zoi lai lai hem o, na tho na, lang dong, lang dong, ko, ako sai pa na, ako na jouse ka ko, Nazareth Jesu mina, kani jouse ka, lungchu hen. Pathen lungset a ningkum a pat a lung hung chu pan ta chu Pathen thangvah in. Lung kiti hi kani aneh lou chu thing thing a. Ahivang ibola lunghut chu thei ham tile, akani aneh he a, Pathen mite taona chu Pathen in asan a, lung chu kani thung sumang dinga Pathen in asol chu, Pathen sol louvin dia ahi ta. Lung jong Pathen in asol, natna jong Pathen in asol. Coronavirus hi China ten asem hilou pi chu, sem jongle Pathen in itlou ding, tua bang hi suboi dinga Pathen in aphat lou vai le hung doh lou ding. China gam a kichai ding. Vannoi leiset hot lim dinga Pathen in aphat le hung dungjuia asosah chu Pathen hetna ba soh lou. Tua sei ta chu le, namtin vaipi thilgon jouse, cheu ding le, leng le lal, mi leng mi lal ho, thilgon jouse hi Pathen in kamopi soh ahile. Hallelujah. Proverb 19:21 a ipi asei, mihem in thilgon tamtah anei in, akiphutdet ding chu Pakai lunglam a angaito chu bou ahi. Hallelujah. Hiche chun tuni jingkah, He's Lord of my life. Kahinkhoa thunei ding chu Pakai ahi. Revival ahi, Christian hitauve. Tunia hung kikhop jousen, kahinkhoa hi Pakai Jesu hi ka Pakai pa hinam ti pa hi tuin ka question ahi. Amen. Jesu in ipi asei ham? Genesis chapter 2 verse 7 khu vele chun, nahaina hu jong hi nakhut a koi lou ahi, oxygen a koi, nahaina hu hi Pathen a koi. Hallelujah. Mi tamtah in kimo hai hai na isa ham. Nana a koi a, nahai theina jal a nom tah a, koi lou a nahai theina hi Pathen in akoi ji. Hiche chunga, haina hu chunga thunei chu Jesu Pakai ahi. Amen. Hallelujah. Nanom nauve. Hiai college student kahi laiya, oja khat toh kakinel le. Oja pu chun eihil chu, man lives on oxygen. Ken kati, only support our breathing. Oxygen cannot give life. Hey, tumin le ya. Nang adu badai, eigi satrani. Nanggi satrani oja, adu ei yaningdabadu eina, eigi opinion du haidok sabo a. Adu aina exam tharadi nang fail oini. Hia chu ka pass na dinga ama sei taba chu ji ding, I don't believe. Oxygen a mi thi ken kasei, mi ahin thei ahile, koi hospital a thi dem, oxygen a ibupi a le, tekah khat na, mi khat jong chu hui a hin thei ahile, athi khat jong, atoh a cycle pump bol le, phet phet bol le, ai thei ti. Hui em jeh a kihai e poi, ihaina hi hui na support e. Hiche haina hi, koi a, athunei chu Pakai. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Matthew 4:4, Satan in Pakai Jesu gilkel pet na chu, song hi changlhah sohsah lang nen, Jesun mihem changlhah ahi ngai poi. Hallelujah. Mihem changlhah ahi ngai poi. Pathen kama kona hung potdoh thu hinga hi, hinga hi. Hallelujah. Tuna hin het ding chu Pathen thu jao louva, Pathen thu pang louva, Bible sim talouva nahi nai le, Pathen peh hinna hitalou. Pathen peh hinna dihtah chu, Pathen thu a kona hinna pa chu ahi. Hallelujah. Hia tuna hi hin chu hin uva, Pathen a ding athi. Ahi chu Bible a hi thi hi chi ni aume ne. Khatna chu Pathen toh kikhen, thina number one. Number two, useless, panna beiya ihin pa hi Pathen in athisa eikoi. Na? Hia chu tunia chu, na ki check up. Jou teng le Deuteronomy 20 ivet na ahile, is the Lord of my health. Kadam le kadam theilou nei Pathen khut a. Hallelujah, khut beng te. Kadam lou le teu sin khut dam lou. Dam kadei teu sin khut dam lou. Dam nadei ahile apha pha ne. Kei ja ti jan kha asa ka kipat ta. Kei kalol hi Pathen lungset a kitopi um a, atui tui ta kito. Ka kipat jeng lou chu kalol hi phat dan, atui le atui lou ahet keu. Ahile atui le a jong chu aphat lou va ahile kaneh ta. Nai ta kasei chu. Ka focus hi atui hitalou chu kapen thah jou ahi. Aphatna, hiche pa chu ka focus hi. Isaiah 55 verse 3 chu na le pi siam. Eat what is good. Apha chu ne ve ti. Hallelujah. Tuna ne ona phalou tamtah nanei a, nahinkhoa damsel a um ding chu kinep tai. Bible in damsel a umna dinga suggestion eipeh chu apha ne. Amen. Tunia i khangthah ho, gollhang ho, nungah banga hoi talou, gollhang banga hin hoi talou, ipi jeh ham itile apha neh lou. Ipi jeh a nahoi diu? Matan imu ta, matan thou ta. Nahoi tei, tui hoi tan don ta. Ken nikhat le liter thum thum kadon chu. Lou ngai lou pi, tui hoi tah i don nai le. Gastritis kinei lou. Isung van lou, isung hoi. Pathen thangvah hen. Kabol dai, kabol lou. Kam ka kasei lou. Hia chu Lord of my life. Athumna chu Lord of my plan. Thil ijat gom jongle chun, Pakai in, hi hi nati le hi ding, hi hi nati le lou ding ahi. Thil gompa, Pakai in. Hallelujah. COVID-19 iti le kichai dam koimacha sei thei lou chu. Pathen in kichai ta nati le kichai. Mi tamtah vang COVID hi pandemic hilou chu, endemic ahitai chu. Kichai thei lou, eisai ni vanga, i life a um dan ding ahitai. Min asei ahi, Pathen asei ahi puni. Amen. Ken min asei ho e. Sulah suboi lou chu. Wa, ya pu. Pathen thusei ho sa na kichih thei ngai e. Koi nei. Koi nei bo. Nani nu kai da, ka nu sei la ka seipi le he. Ken ka ni nu thu ka le he. Amen. Chin lam, COVID-19 vei chu ka koi in. Ahu ka kiha hu min ka ti u ka chu ke. Ahile COVID-19 ti cha gun sen hinkho mang in. Na life, na thilgon, na kichatna, na future chu na khut a um poi, Pakai khut a um joi ka. Hallelujah. Hia chu, mihem in thil igon jouse jong hi, koi ham, a director chu Pakai. Amen. Mailei nabol uva chu, mailei hoitah, sum tamtah mu ding, na kinepna chu la na, mailei nabol a chu. Na mu vam tai. Na lungdon na nao ka chi te na tamtah ni posah mai te. Ni lungset jeh u lou. Amo mo sa lou, yo ta ka te. Na lunggel lou sa ka mu. Lungset jeh a kipe ta lou chu tulai, amon sang in. Chu la lou amon sang in ti chu na. Tui la la ka che lai ta chu a pu lou chu, Pathen lungset. A pu la chi sang in, nang ne ne la chu lai hi. Na wo a pu na bol hoi. Ti lou le, wo la a chan choi di ha. Pu la chi sang a ta ini a sa sa hu chu ka. Pu lia ti ka bang phat lou. Chu ka sei nom ta chu. I haona ding ijat gong in lang, ahilou le, na chate le ka thil ijat gong in lang, i bia jong le chun, ka sei nom pen ta chu. Hiche na thilgon a chu Pakai pa hi, Pakai ni hi kha lou ahile, boi thotho le ka ti. Ya ken. Ka lou nei to chu, what about your future plan? I want to know. Na, ahi chu kei jong mi lolhing loi thei la chu. Mi hon ka lolhin na hi ahet nom chu. Future plan ipi na nei am? Ken, I don't have plan because he had already planned for me. Ken plan a tumin ka nei poi, ahi chu Pathen in ka future ka thi nei, ka thi jou chan gei a, agon chai ahi ta jeh chun. Tou thang ho, Pathen assembly a, a darkar ahi. Na, na. Ya la hin Pakai ho kihil lai. Pakai, hichun ka sum a dam hon, hilai ka hin than in lang, hin khoi in lang opa, hin tongkha in lang hepa. Satan gangchan in lang doh in lang hepa. Pakai jong ahi hi, chowkidar man ana man. Ya. Na sei sei ka bol lai le, ama na noiya na la chai. Ya. Iti ta jong le chun Pathen in na dei dei na pe lou ding, na nop nop a na koi lou ding, na du du na nehsah lou ding, na dei dan dan a Pathen in na ha lou ding chu, ajeh chu ama Pakai. Hello? Ka lunggel ho guilhun lou ding Pathen ka thangvah chu, ajeh chu ken ka na gel ding. Thil ka bol na a lolhing lou ding le Pathen ka thangvah chu, sulal gu nei a Pathen in sui kai lou. Ibola kai lou, mi lungset jeh a kai. I chate na thum jouse nu le pan pe lou. Chapang neo khat in blade a thum a le kona pe dam kya khat in. Hepa, mi pu min pe te, ka lo ho ka kap de, iti na pe. Min sakhi kapna dinga meipum chu, kona loi khat kapna dinga meipum chu. Amen. Hello? Tuna kagel hi chu AK-47 a pat a pha chu. Amin a thang a thang chu AK-47 na. Sa kap louna dia bamai chu. Sol le nin choi le AK a pha e ti diu chu ipi ham tile, AK na po lou chu achoi pa na pu. Amen. Kapa meipum achoi a hi mi kisukha lou, gancha kisukha. Gamla gancha ho kap li a, ti chu khucha ga va ana ni. Iya min Thongkhopao pa e. Thongkhopao chapa te. Ya, ami na pu, amen. Hello? Kani ho, keo langa hung doh ti la hi, koima chan khamna nei lou chu min, dysentery ve ho, dam dang ani. Damna nei. Tai min khamna nei. La? Lou jong hi min damna nei ma lou ari a tai khamna nei a ta. Na ho jeh a Phensedyl khat cha kimu talou. Kusi lou la hoi pen cha Phensedyl chu. Atui to. Tai South India kache po po le Phensedyl kan kichoh tei tei. Ahi chu mi upa ki a chu ipi u chu. Gollhang api lou chu South India. Ipi ji ham, Bangalore, Chennai, Hyderabad, eimi ho, Manipur a che hon, Phensedyl hi. Khamna nei hi, pharmacy hon ahet doh phat na ta hi, gollhang chapang pi kita. Keiho loi ta ko kum tam, achal pang kinop ho hi. License hoi ta chu, i mo ham kinop nai, chal pang kinop nai le, police hon check ta lou, uncle chala. Hoi mo jong hi kisan da. Kei ka hoi mo hi ka license. I u lan la hoi mo ya, lhepna jong kitu kha lou. Mi kon khat in nungah khat in nei pu ne. Nungah khat in in koi ati tu chu ken ka pum tu kha. Ka hin kon to te hi ke ta. Ta ma ha ki le hi ta. Amen. Pathen in na koipi jouse hi, na phatna dinga na pe chu. Na mel jong na phatna ding. Na neo jong na phatna ding, na nep jong na phatna ding, aphamo dia pi khat chang. The Lord of my plan, ka thilgon jouse hi, Pathen khut a um e, anom jouse na khut a um e. Ala ka ni le ya tini tayo to. Kiran se. Na? Ichi chu chu hoi boi na. Pathen thu kaya sa. Nangma lunggel toh kitoh talou, na kigohna toh kitoh talou, hijeh chun Pathen thu na jui thei. Nangma gel dan, na pao toh na kihoulhahna, thupi dan, jen na ni a phat na sei. Oi pu, nangma sei le pha dia, ka bol masang chu le vang kibol da, jing le pha dia, ta kibol a sum tamtah kisumit ta, mo nga ji am thei poi. Bat jong tamtah ka nei tai, chosa kun kisa dong ka din, hai ta nge ti lai. Am da chonset bol, chomkhat chonset bol ka din, hung pha ta nge ti lai. Ka he, oi, kikhoh tah solar na ko, kan boi kita, na ti. Lina, Lord of circumstances. Amos bung 4 sim leu chun, thilsoh jouse Pathen hetlou a soh lou. Asohsah pa hi Pathen ahi. Ahinla, ibola sohsah ham, tile, so that they may turn to me. Kei lama hung kiheina ding. Amen. Tuchunga ibol khau hi, lockdown sunga, Pathen lama kiheina inei u hi. Sayang, na kiphudoh uva pat a, tuchunga nabol kha pen. Jubilee sung na pun u jong nabol kha pen u hilou. Lockdown laitah sei ngailou hela, government Modi thusei ngailou hela, Biren thusei ngailou hela. Hilou ham. Nalou chal uva tulai, khop tente pau hi, nabol kha pen u ahi. Ahi chu mihem lungto sanga Pathen lungto hi, Daniel te ho, Shadrach, Meshach, Abednego hon, ana kilhen u chu. Babylon gam a uva chu, amaho statement tu tulai a ding aphatchom dan amaho din khu tulai kadinpi ahi chu. Vo lengpa, ijat tah Pathen ihuh jongle phante, ijat tah ihuh lou ding jongle, hena sasa Pathen hung hilou hiche, milim masanga vang katilsuh lou diu ahi ti. Hiche a chu Daniel jong keipi bahkai kihenna mun a alelut u, keipi kam jouse vantil in asutpeh in, Meila Shadrach, Meshach, Abednego chu alelut uva le mi thum ahin, meikong lah chu mi li ahin ahi. Alina pa chu Pathen chapa ahi ati chu. Hallelujah. Jesu mei kanam gim jong anam poi ati chu, Lord of the fire. Thilsoh jouse chunga Pakai ahi. Ama thuneina soh ahi. Hia hi West Bengal a cyclone a chu vetang. Lockdown laitah a beng akichat laitah uva chu cyclone in tui jouse anbol a, vadung panga, twikhanglen panga cheng jouse chu wash abol lai. Mi lakh 5 tabang chu in neilou a um jeng chu. Chuche chu ken mi genthei a Pathen kathangvah ahi a, Lord of the circumstance. Thilsoh jouse chunga thuneipa ahi ti kamu jeh chu Pathen kathangvah. Pakai vannoi leiset hi thu tan tange nati a, vannoi leiset sukicha tange nati ahile, government atom bomb, neutron bomb, vanleng angaipoi, bomb angaipoi. Pathen in mi jouse kicha tah a, kicha lai a thisah thei e ti vang hi, kichen tah a kamu chet tah chu Pathen thangvah. Kagel ahile, insong asang tah cheng pa jong hun nom tah hao kala na. Ding a keiva le hao kit lou mai. Ding a keiva pau pau le, Kuki chanu sa Pathen ilam ding ta. Ahi chu eiho dinga chu, in thu jong le, pamai khat cham lou. Tua le thasah doh thei nge ni kisa na. Ya keiva kila na chu. Hallelujah. Ha ho ho he pa. Loi thingphung a loi phatah a kisem a, kihona nei ti. Amen. La. Kaneo lai uva. Kangol le uva, uva pate chi dan chu advance dan u chu, limpi hung keu hung ding ahi ti uva. In mai a loi khat khat nge kisem soh kei chu family loi. Hallelujah. Angol te lou pi chu Kuki te. Chingtah hi chu puipa te nung, loi li nan bol uva, cha chu, li hung kihou po po le, tulai i din le phalou ahi ti chu, pu te nung ana het ta. Hijeh a chu loi ana man. Hia na het diu hi, leiset koimacha in che pot cha hi. Jin la kara to mene na lungthim se sa. Leiset hi alim thei a, ase thei a, achim thei a, Pathen ana sem a, sempa na iti ding mong a sem ta. Nikho khat in limpi hung kihou nalai ding, vannoi leiset cheng jousen, vannoi leiset apen jeh a, Pathen athangvah lou ding, kana pen da hile pha ding, kana ba kithi doh le pha ding ti ding. Lhana kivui ngai talou, mol sang sang hung chim a mi jouse avui ding hi. Leiset a mo e a, twikhanglen noi a, meila na le lut thei chu Pathen. Hiche Pathen chu, itobang Lord of circumstance, thilsoh jouse hi, Pathen chu Pakai. Hallelujah. Ama thu thu ahi. Amen. Hia chu Amos in, nang le kei hi Pathen lama ikihei ding adei jeh a chu thil asosah. Tun jong COVID-19 hi Pathen in, mi jouse Pathen lama kihei, Afghanistan gam a vetang. Pathen thu sei ngailou Muslim asang asang baptize kibol. Ataonauva, Mecca ataonauva hi, Allah kilah louva, Jesu amu uva, baptize kibol. Ajan mang uva, Jesu ama la, mo masanga kilah a, Pakai ama tah ama masanga kilah a, Muslim ho jong asang asang in tua Pakai tahsan ta. Baptize abol ta. Pathen hi, eiho, thusei lou in um jongle Pathen in direct a, vantil te mangcha thu asei, mi tamtah pengthah sah thei. Ahivang ibola bol lou ham, ajeh chu Pathen thusei mihem te apanse. Hia chu Pathen hi thilsoh jouse chunga thuneina nei. Ama thu thu asosah. Thessalonica bung 5 chang 18 chu, imalam jouse Pathen thangsah, English a chun, "Be thankful in all circumstances. This is the will of God in Christ Jesus." Imalam jouse Pathen thangvah chu, hichu Jesu Christa Pathen lunglam ahi. Na vaichat jongle, avaicha lah na jao jongle Pathen thangvah. Adammo lah na Pathen thangvah. Aveise lah na pan jongle Pathen thangvah. A incheng louva na pan jongle Pathen thangvah ta. Ijemtia na hao jongle Pathen thangvah ta. Na chi jongle Pathen thangvah na nei ta. Ipi kona sosah ham, Pathen asosah. Ibola sosah ham, thilsoh na chungchang a Pathen thunei lou. Hallelujah. Pakai thunei. Achaina keiya hi, ipi ham. Pathen in asosah hi. Mi jousen lung ahei man teitei ding, mihem in lung ahei lou a kho jeh a chu Pathen in akah kah le thil akidang dang asohsah. Pathen lamai kihei na. Tua America pa tung, Romania lah, Rome City, Italy lah dunga, street na mi news a jachat lou a Pathen an taona nei pan ta. Hallelujah. Chapang khat akipati la chu ka tung, apa le nu, apa thi phat na chu, Daddy, ta apa kou chu, mi jouse akahsah chu, lamlen a, Daddy. Pathen koma, apa, Pathen koma che tai ti phat a, chunglang a na Pathen a, Daddy ta kou chu. Very emotional, mi tamtah kahsah. Hiche jouse mo soi lou chu, ahinna lai hon Pathen lama ilung iheina ding. Pathen thangvahna na. Yes, Second Peter bung 3 chang 8 chang 9 chu ivet nai le, Pathen hi khongai sotna hi, mi jousen lung ahei man na ding. Pathen khongaina lai. Achaina kei a chun, Lord of Government. Pathen hi government jouse chunga governor. Pathen thangvahna man, khu beng te. Tua mi tamtah BJP le ja India gam a Christian tamtah lungkham chu lungkham ngai lou chu BJP in pon la, Congress pon la, kon pon jong le. Akikhel lou, vannoi leiset governor chu koi ham tile Jesu. Amen. Amen. Noilam governor chu kikhel khel ding chu. Political leader jong, nam lamkai jong kikhel khel ding chu. Ipi ham tile permanent post umlou chu leiset a. Kikhel khel ding chu. Ahivanga, akikhel lou beh permanent governor, vaihompu pa chu koi ham tile Pakai Jesu. Amen. Hello? Isaiah bung 9 chang 6 chun, avaihom themna chu alengkou a um e ati. Pathen hi vaihom them. Hichun tu jingkah hi, isei u hi thupi tah ahi. Lord of my life, Jesu Christa hi. Lordship of Jesus Christ, Jesu Christa hi Pakai ahile tuni, ithu thu a hin, ithu thu a ichon nau, eima nop nop a hinna pa idalhah te Pakai, ipi ham neibolsah nom, ipi ham Pakai, iti chu. Jesu chu Pakai nati le anoiya nang nom. Pakai nati ama thu thu. Na thu thu chi talou ding ama thu thu. Abraham jong chu Pathen chu Pakai. Pakai atia chu pi chu. Pakai in Abraham chu ati chu Genesis chapter 12 vel a chun. Na gam leiset dalha kipatdoh tan. Na gam leiset dalhan kipatdoh tan. Keiman katepeh na gam chu jon tan ati chu. Hallelujah. Abraham in achenna lui khopi chu adalhah chu. Ipi a adalhah ham tile ama thu um talou. Pathen chu Pakai nei pana Pakai in asei sei ngai chu na. Hiche chu tahsan kiti. Abraham akipatdoh in, Chaldea gam adalhan, Ur khopi adalhan, Pathen in atepehna Canaan gam chu ajon tai. Hallelujah, Pathen thangvahna. Peter in jong Jesu Christa chu Pakai ti phat na chu, Luke bung 5 chang 11 chu, he left everything and follow him ti chu. Abonchan vaokam a, ale, anga, anga na, chujat pi chu abon a adalhan, Jesu nung ajui tai. Tuna Jesu chu Pakai nanei ding, na thu chi talou ding, ama thu a nachi ding. Pathen in bonchate thu phatthei boh ta.